Kei tua I nei tātou, he whānau e kimi ana I te huarahi tika. So I'm just going to see how you're going with your day. Yeah, all good. Everything okay in your room? Yeah. We have any issues? No. Ia rā he kite, mena e tau ana o rātou noho. Knock, knock. Janie. Whitu te kaumārima rātou katoa. Tamariki mai, ka tirohia, ka tautokohia. Not too bad to be in Rewa. I'd rather be in Tātou. To see them walk away with smiles or getting the help that they need, that's the best possible outcome that we can have for our whānau. Atu I te whakaruruhau I a rātou, he kimi kaina ake, he koha kai, Brand new fridge. he whai utu, tāna mahi toko I Te Ora a Maranga Fanau. I just love coming to work, you know. It gives me a sense of comfort where I know when whānau are walking away, they're walking away with their mana intact, so yeah. Ko te nuina o rātou, he toto Māori. Māori remain overrepresented in state care and face inequitable access to education and training. Nā kua puta te arotake na pōkaikaha Te Ope Whakaora, me te hana he pau tarāwaho, mai te tirohanga Māori ko Te Ora o te whānau. Previous reports, we just put a table up and just said what the Māori outcomes were, what non-Māori outcomes are. But I think with this new framework, it's actually equipping people to be able to understand these issues. O nā whakawhitina kōrero me pau tangata me nā kaiarahi o nā iwi, I aro atu Te Ope Whakaora I nā rā kāre he hua I tutuki mō nā whānau Māori. And we also recognise that it has been breached by the Crown. Part of our goals as an organisation is to make sure we do better. We haven't always gotten it right. Ehara te rīpoata mo te kimi I nā hea tētahi nā te mea hoki ki hai he tuā papa tika. We now have a dedicated Te Ao Māori team, which has a lot of different expertise sitting within that, so that whatever area it is that the Salvation Army covers, we're prioritising and putting whānau first. Extra what? $100 on the benefit. That sounds good, eh? Engari Kei Manurewa nei, kei te haere tonu nā mahi kia māro te tū, kia whai mana hoki rātou. Taro Black, mātuia.